da je naša baba završila celu stvar. Znači, najbolje bi bilo da su papiri na nečiju tuđu babu. Sam slušao, ovo je jako važno. Ta tuđa baba. Ona ne smije ni da zna za našu babu. Ne da ne smije zna, ne smije da vidi na istu pijecu to naša baba. Najbolje bi bilo da je ta tuđa baba na kojoj će budu papiri i nije iz Beograda, kapiraš, nego da je iz neke ono Čajetine. A kurac, ne smije putin iz Čajetine. E šta će babi iz Čajetine? Tržni centar u krugu dvojke, kapiraš? A ovo buraz, koliko baba ima u toj tvojoj priči? Samo dvije, to mi jeste stvar.